setrika. Sampai di setrika gini, dapat garisnya, harus dapat garisnya. Terus jadi dua. Terus jadi dua. Kasih garis tengah. Nah, setrika tengahnya. Pendek di atas, yang pendek kalau di atas, garis yang pendek Dibuka. ya dibuka dulu, yang pendek di atas, garis yang pendek di atasnya enggak di Ke atas. Oke. Tar. Rumah. Ini lagi lipat yang ini, yang diketemuin ujung sama ujungnya ini sampai ketemu. Nah, terus buka gini lagi deh. Gini. Ya, terus Alby masukin kan yang panjang di bawah tuh, yang panjang di atas. Udah jadi. Ye, kasih nama toh. Alby. Kita kasih nama teman-teman. Isi mama gimana? Gimana mas nulis namanya? Di atas sini. Iya. Yang buat kapal lagi. Sama kapal. Naik kapal, naik kapal.